Regardez combien de masteries j'ai. Ah là là, ça m'a oublié avec pour le dernier kill. Vous êtes prêts? 3, 2, 1. Let's go. Dernière mastery. Bientôt débloquée. Dernière attaque. Ce sera celle-là. 3, 2, 1. Dernière. Let's go les amis. On l'a. Je suis trop content. Wesh. Let's go. Combo. C'est tellement facile de farm avec cette dernière attaque. J'espère que ça vous aurait aimé les deux parties. Ah là là, c'est tellement facile. Ouais, on se rejoint quand on va faire Duking.